Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na rozpakowanie nowego OnePlus 5T. Kwestia samego opakowania. Ono tak naprawdę wygląda standardowo, jak to na tą firmę przystało. Względem piątki, czy też nawet modelu 3T pudełko się w żaden sposób nie zmieniło. Z przodu mamy oczywiście logo OnePlus, również w wieku jest wytłoczona piątka. Natomiast to, co nam zwiastuje, że mamy do czynienia z modelem 5T, jest to napis po lewej, a także po prawej stronie, ponieważ tutaj mamy umieszczony napis OnePlus 5T. Kwestia wersji, jaką kupiłem, to wszystko jest oczywiście oznaczone tutaj z tyłu. Jest to wersja Midnight Black, ponieważ jeśli chodzi o model 5T, innego koloru do wyboru niestety nie mamy. 128 GB pamięci wbudowanej, a także 8 GB pamięci RAM. Przechodzimy do najprzyjemniejszej części każdego rozpakowania, czyli zerwanie folii. Zaczynamy od pudełka, ponieważ jak to przystało na OnePlus, całe pudełko jest jeszcze zalakowane w folii. Mam tutaj swój służbowy nożyk i możemy troszeczkę tą folię naciąć, chociaż widzę, że ten nóż troszeczkę nie jest do tego najlepszy, ale okej, folia jest nacięta, możemy spokojnie pudełko sobie otworzyć. Dźwięk jak zawsze niesamowicie przyjemny, ta folia, no to jest po prostu coś świetnego. No i zabieramy się już za ściągnięcie wieka z pudełka. Też z tego co widzę jest taki moment niepewności, ponieważ wieko od razu z opakowania nie schodzi, tylko każe nam poczekać chwilkę, zanim dostaniemy się do naszego nowego smartfona. Pierwsze co nam się oczywiście ukazuje, jest to sam OnePlus 5T. Urządzenie możemy wyciągnąć z tej wytłoczki. Tak smartfon wygląda na pierwszy rzut oka. Oczywiście zaraz przejdziemy sobie do urządzenia, natomiast zobaczmy, co jeszcze otrzymujemy w zestawie. Generalnie podejrzewam, że zestaw będzie bardzo podobny jak w modelu 3T, 5 i teraz właśnie w modelu 5T, chociaż z tego co wiem, tutaj w zestawie powinien być dołączony case. Case był dołączany z tego co pamiętam w wersji limitowanej modelu 5T w wersji Midnight Black, natomiast w modelu 5 case'a w zestawie raczej nie było. Tak więc możemy z tej książeczki, z tego dodatkowego opakowania to sobie wszystko wyciągnąć. No i tak, mamy silikonowy case. On oczywiście nie jest jakiejś super jakości, ale fajnie, że coś takiego właśnie otrzymujemy tutaj w zestawie. Tego typu case silikonowy na pewno nas uchroni przed jakimiś takimi lekkimi upadkami. To powinno w miarę dobrze amortyzować urządzenie. Oczywiście z tyłu jest też wycięcie na skaner linii papilarnych. Kolejne rzeczy w zestawie są umieszczone tutaj, już mi wypadają. Jest oczywiście skrócona instrukcja obsługi, a także kluczyk do wyciągania tacki na kartę SIM. Pod instrukcją mamy jeszcze informacje dotyczące bezpieczeństwa i na koniec bardzo fajna sprawa, ponieważ również OnePlus nam dorzuca swoje naklejki. Dwie ostatnie rzeczy, jakie otrzymujemy w zestawie, jest to, można powiedzieć, stary, dobry setup do ładowania baterii w naszym smartfonie. Ładowarka sieciowa Dash i tutaj na pewno muszę pochwalić już z miejsca to, że technologia ładowania Dash to jest dosłownie coś świetnego. Urządzenie się ładuje niesamowicie szybko, jest to generalnie jedna z najszybszych technologii ładowania smartfona na świecie i również sama ładowarka według mnie wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ostatnia rzecz, jaką dostajemy w zestawie, jest to przewód na złącze USB-C. Ja generalnie muszę powiedzieć to, że jestem ogromnym fanem przewodów od OnePlus. Połączenie koloru białego, a także koloru czerwonego wygląda świetnie, a dodatkowo przewód jest taki gruby i sprawia wrażenie bycia bardzo solidnym. Przechodzimy już do samego smartfona. Na początek zerwiemy oczywiście folię z tyłu z nowego OnePlus 5T. Również jeszcze mamy tutaj jakąś taką naklejkę informacyjną z numerem e-mail i oczywiście tym, jaki konkretnie model to jest. OnePlus 5T już nam wystartował, natomiast zanim przejdziemy przez proces konfiguracji, pragnę omówić w skrócie specyfikację tego smartfona. Największa zmiana jest to oczywiście sam wyświetlacz.
6,1 cala, proporcje 18:9, rozdzielczość 2160 na 1080 pikseli, czy jest to po prostu rozdzielczość Full HD zwiększona do proporcji 18:9. Wyświetlacz jest wykonany w technologii Optic AMOLED i pokrywa około 80% przedniej części tego smartfona, tak więc ramki oczywiście są tutaj obecne, ale w stosunku do modelu 5 są one dość mocno zmniejszone. Oczywiście przez zastosowany wyświetlacz wymusiło to na OnePlus przeniesienie skanera na plecki, natomiast wydaje mi się, że jego lokalizacja jest jak najbardziej właściwa i nie jest umieszczony ani za wysoko, ani za nisko. Dostępne wersje, czyli kolorystyczne Midnight Black i mamy do wyboru albo 8 GB pamięci RAM, 128 GB pamięci wbudowanej, czyli jest to wersja, którą będę dla Was testować, albo troszeczkę tańszą wersję, czyli 6 GB pamięci RAM, a także 64 GB pamięci wbudowane. Oczywiście w obu wersjach mamy Snapdragona 835. Ubolewam trochę nad tym, że niestety OnePlus 5T nie został zaprezentowany z Androidem 8.0 Oreo, a na pokładzie jednak znajdujemy Nougata. Dla mnie na start to jest już dość spory minus. Urządzenie ma na pokładzie Dual SIM, ale bez możliwości rozszerzenia pamięci poprzez kartę microSD, bateria 3300 mAh wraz z Dash Charging. No i również kolejne zmiany w stosunku do modelu 5, czyli sam aparat. W modelu 5T nie mamy już teleobiektywu. Dwa obiektywy rozdzielają się tak, że mamy 16 megapikseli f1.7, rozmiar pikseli jest to 1,2 mikrometra, a drugi obiektyw jest to 20 megapikseli również f1.7, ale tutaj już rozmiar pikseli jest to 1 mikrometr. Na minus również to, że nie mamy jednak tej optycznej stabilizacji obrazu na rzecz elektronicznej stabilizacji obrazu. Zobaczymy również, jak ona będzie się tutaj sprawować. Przedni aparat jest to 16 megapikseli o jasności f2.0. No dobra, zabieramy się już za wstępną konfigurację. Na początek zaczynamy od wyszukania języka, wybieramy język polski, klikamy rozpocznij. Informacja o tym, że nie umieściłem w smartfonie karty SIM, ponieważ tego rzeczywiście nie zrobiłem, tak więc to możemy pominąć. Od razu możemy również skonfigurować urządzenie jako nowe, bądź skopiować sobie dane z iPhone'a, bądź innego urządzenia z Androidem. Ja skonfiguruję sobie OnePlusa 5T jako urządzenie nowe. Na razie wybierzemy, żebyśmy tutaj nie musieli wpisywać hasła, nie używać żadnej sieci do konfiguracji smartfona. Data, godzina, to oczywiście potem sobie zmienię. Imię, nazwisko użytkownika również to możemy pominąć. No i również kolejna nowość, czyli spróbujmy odblokowania twarzą. OnePlus 5T ma taką funkcję jak Face Unlock. Szczerze Wam powiem, że wątpię, żeby to szło w parze z bezpieczeństwem. Z tego co wiem, nawet OnePlus tutaj zaznacza, że odblokowanie, zabezpieczenie smartfona przy pomocy skanera linii papilarnych jest dużo bezpieczniejsze, natomiast spróbujemy dodać twarz. Wybierzemy zabezpieczenie w formie wzoru, tu wyczyścimy. Wybieramy mój ulubiony wzór i jeszcze raz to robimy, klikamy potwierdź. Ok, otrzymałem informację o tym, że nie udało się dodać danych twarzy. Spróbujemy ponownie, klikamy dalej. Jak to zawsze bywa, muszą być pewne problemy. Ponownie nie udało mi się dodać danych twarzy. Być może jest to dlatego, że moja twarz jest umieszczona za aparatem i może troszeczkę za daleko w stosunku do samego aparatu przedniego. I tak, usługi Google'a, na to możemy wyrazić zgodę, umowa o usługach OnePlus, klikamy dalej. Co więcej, oczywiście możemy sobie tutaj również dodać nasze konto, wszystko gotowe. I co ważne, w samej konfiguracji wstępnej nie ma konfiguracji skanera linii papilarnych, co jest dla mnie pewnym minusem, ponieważ powinien być wybór, żeby użytkownik mógł wybrać, czy chce mieć zabezpieczony smartfon poprzez skaner linii papilarnych, czy poprzez funkcję Face Unlock.
Urządzenie nam już wystartowało, mamy standardowy interfejs Oxygen OS, troszeczkę Wam tutaj ekran rozjaśnię. Nie mamy również przycisków nawigacyjnych umieszczonych już pod ekranem, tylko są one już na stałe dodane, jeśli chodzi o system i są one umieszczone na ekranie. Kwestia samego wyglądu nakładki, wydaje mi się, że tutaj większych zmian w stosunku do modelu 5 raczej nie ma. Przejdziemy sobie do aparatu. Ten zoom oczywiście jest, natomiast podejrzewam, że on jest w formie zoomu bezstratnego. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Jestem na pewno ciekaw aparatu i tą funkcję dla Was bardzo dokładnie sprawdzę. Jeśli to rozpakowanie Wam się spodobało, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Przypominam również, że możecie zadawać wszystkie nurtujące Was pytania odnośnie tego modelu, na które postaram się odpowiedzieć w kolejnych materiałach na temat modelu OnePlus 5T. Natomiast ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.